Je nitwa Havugene Fidelite, yitwa Iteka Joanna Mirintia, akaba afise amezi 13, umva n'umwaka n'ukwezi kumwe. Hama hakaba haheze nk'amezi nk'abiri ntanguye kubona ibimenyetso vy'uburwayi bwiwe. Naragerageje kumuvuza hatari hake, ego. Hama niho Imana yashobora kwiyerekana. Umwana nabuze ico agwaye, yarafise signe yo kudahwa, akadahwa akadahwa, umuntu akibaza ni ikibazo co mu nda canke akibaza n'ibindi nyene vyoba bisanzwe, ubucafu, ibintu nk'ivyo. Niho rero muganga yashobora kuntuma igipimo scanner co mu mutwe. Hama niho rero ico gipimo cashobora kwerekana ko Joanna afise utuvyimba twinshi mu mutwe indani, apana ku mutwe, inyuma. Rero guhera uwo urumva ko ibimenyetso vyaciye biguma ku munsi ku munsi, ibimenyetso vyaguma vyerekana bimeze nabi. Umwana wanje rero ubu uye ntiyorohewe ku mwanya ku mwanya, aguma umva nyene aja muri état yo kuraba. Ego, nubwo ivyo kudahwa vya umva i signe ya mbere yabaye iyo kudahwa, ubu rero état arimwo niyo kuguma araba, agenda akaraba hama akagaruka. Abaganga barashoboye kumutera imiti, mugabo ubuye bambwiye bati iyo miti ntiyoshobora kuyibandanya kuko ntaco yomufasha, ati nuko yoja kwivuriza hanze y'igihugu. Rero twari tuje hano kuko kwivuza hanze y'igihugu si ikintu coroshe. Twarashoboye kuronka umuganga wo mu Bubirigi tubifashijwemo n'abaganga baha mu Burundi, kuko baratubwiye ati mwubariza aha canke hariya, ati ahoboneka aho vyoborohera niho mwotumbera. Rero twarashoboye kuronka umuganga wo mu Bubirigi ashobora kutubwira uko ko vyokunda hoho ko bobitukorera. Rero aca aduharuriye, aca atubwira ko vyoshobora gutwara 114 miliyoni vy'amarundi. Rero 114 miliyoni vy'amarundi, nk'umwana w'umuntu, nk'umuntu umwe, ego, twaje hano kugira ngo dushobore kwitura umuntu uwo ari we wese. Abarundi n'abanyarukundo, turabizi. Rero twaje hano kugira ngo umuntu wese yogira ico ashoboye, umuntu wese yokumva buno butumwa, kugira ngo dushobore gutabara ubuzima bw'uno mwana, ariko kandi twizera n'Imana n'amasengesho, cane cane amasengesho, kuko nubwo atobagwa, n'Imana irashobora gushira ku kuboko kwayo gukiza ibivyimba, tugasanga vyagiye vyose. Rero kuri no radiyo yanyu, televiziyo Heritage, turazi ko abayumviriza ari abantu b'Imana basengera nabo batazi. Rero turabaterereje amasengesho guhera uno munsi nyene tukibabwira, kugira ngo badusengere, basengere l'état y'umwana ntimeze neza. Hama igihe kigeze, Imana niyaturonsa uburyo, kuko uwo wese azoba yagize ico akora akicumva buno butumwa, hama opération Imana nayo izoyigenze neza. Nivyo, murakoze. Abokenera kuco badufasha, turafise nimero ya compte muri BCB twuguruje kugira ngo uwo vyokorohera muri BCB abikore. Telefone yacu ni 79 045 036, iyo ni Ecocash, canke umuntu akaduhamagara akagira ico adufasha. Ego, murakoze.